Iyo itu niaik abang sampaian samo adek. Apo ka baralek bang jo Bang Metra? Indak, abang niaik manyampaian raso bang samo adek, bang niaik baralek lo jo adek. Ndeh, ma lah dedek nan ditunggu ko, Bang. Janji tadi sore, ko lah ampia lo magrib, baru tibo lai. Bang. Eh, ai ko mah dek ah. Pucuk di pintu lah pun tibo. Duduak, Dek. Ado apo, Bang? Apo manga Bang manggil Ila kamari? Ado paralu mah, Dek. Ado yang nio Bang sampaian. Sampaian lah, Bang. Ila sasak, Bang. Iyo, Dek. Setelah Bang pikia-pikia mah. Tunggu, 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 sabar, sabar. Eh, alah. Sabanta yo, Bang, ado urang nelpon, Bang. Ah, oke. Halo. Eh, santai, santai, santai. Eh, duluan lah dulu. Alun lah, iko jam bara ko ha, jam 17.28 lah, beko lah lai. Yo, tunggu wak situ deh. Heeh, pesan dulu, pesan lah minum dulu. Apo ka pesan? Yo, pesan sadolah menu tu beko. Tenang, bayia awak bayia deh. Eh, masalah pitih halonyo ko ha, masalah saketek sepele gitu. Dek. Ah, yolah, yolah. Sabar deh. Ah. Sabar, Bang. Ah, iko mah, Dek. Setelah Bang pikia-pikia, karano salamo ko awak lah. Eh, rekan-rekan, tanyo ciek. Di ma rumah wali ko? Rumah wali? Ya. Wali a mani cari ka? Wali Korong. Wali Korong. Awak warga baru siko ah? Tak tahu dah. Tak tahu dah. Eh, ya, tak kama. Di sinan tu apa? Di sinan tu ado beko jalan, beko jalan kanan kiri ya, luruih. Ah, oke je kita, eh. Tuh. Jalan. Serius tuh. Indak, beko kan ado tu. Luruih. Ah, beko belok apak ka suok. Luruih lo liak. Ah, belok lah apak ka suok liak. Ah, luruih lo liak. Oh, tahu. Ya. Ah, iyalah. Makasih ya. Ya. Manggaduah. Tapi iyalah, nan dicari, eh. Dia manggaduah je. Manga manggaduah je. Abang je lah ado paralu jo dek ko, manggaduah je. Dari situ mah ado. Padiah lah. Oh, dek. Setelah abang pikir-pikir, lah lamo bang inok manuang anak. Eh, abang nio manyampaian kalau abang Ah. Iyo, ndak baa doh. Bawa sakampuang, sakampuang, sakampuang kito ngopi sinan tu. Hah? Pitih? Manga pitih babaco? Ko ilah ko mah. Sajak bilo pitih jadi pasalah di siko ko? Bara urang sinan? Ah, 10 baru. Tambah 15 lai. Iyo, iyo. Ai, ah, ya, dia, dia. Deh. Oke, oke. Lah, mantap. Eh. Alah, Dek. Atak tan apo lo, Dek? Ko abang paralu bana. Awak urang bisnis, Bang. Maaf ya, Bang. Ah, deh. Ah, jadi model ko, Dek. Kok serius bana, Bang? Iyo, iko abang manyampaian ko lah lamo bang mancanca waktu iko mah. Yo, jadi model ko. Karano kito lah lamo bakawan, iyo, lah lamo lo dakek kito ah. Oke. Alah acok sairiang sajalan, lah acok awak pai main. Abang sabananyo nio manyampaikan isi hati abang samo dek. Isi hati apo tu, Bang? Eh, Nakat. Eh, iko bapulang bantuak ko. Apo yo di mani lai ko? Alah luruih, alah babelok, alah luruih, alah babelok. Indak ado urang namuah di sinan Cipet doh, Wali Korong tu doh. Ado kan, kan manih di siko luruih. Ha. Belok suok. Ha. Luruih lo liak. Ha. Belok lo suok liak. Ha. Ah, luruih liak. Ha. Ah, ado beko mentok di situ. Ha. Yo di situ. Mentok di situ, eh, apo namo, eh? Ado kadai di situ. Eh, kalera dari tadi lah kecek, tanyo di kadai tu. Yo, tanyo di kadai tu. Kadai tu rumah, eh? Indak, tanyo di kadai tu. La ilaha illallah. Cubo batanyo lo sinan, eh. Tu alai. Ah. Jaleh ado tahu doh. Eh, cayia den, la ilaha illallah. Manggaduah je. Ah, tu lah ilang lo ya. Kama lah dedek di payie ko. Bang. Eh, adek, kama adek? Adek mangilang deh. Cari minum. Oh, bukan, abang duduk siko, ndak ado aia minum cak lai tu ni, lah makan angin wak dah. Tanang deh. Beko bang balian aia tu. Kini dangan ni siap tibang ko. Beko bang balian ka apo dah dek ni bang balian? Ko penting ko? Penting. Ko sangat penting bagi abang mah, Dek. Iya, iya, iya. Nah, dangan yo. Iya. Jadi kan kito alah lamo ko. Lah sairiang sajalan, alah lamo dakek. Lamo iko bara tahun ko? Ah, 5 tahun sajo mah. Iyo ko. Iyo. Itu baru datang, yo. Lupo dek tu mah. Jadi abang ni manyampaikan isi ati abang samo dek. Jadi sabananyo, Ah, tunggu. Eh, alah. Ini santai. Iko ko, ado abang ko ka mangecek lo, ha. Eh, jaleh. Iyo, iyo. 5 manik lai nyo, 5 manik lai, iyo. Oke. Tenang se lah, iyo kan alah makan kan? Tadi bawa makanan. Ah, iyo, alah mamam tu dulu. Pupuah dulu. Deh. Iyo. Bisnis kocek ko. Deh, ah, ya. Eh, kawan lah. Sia tu, Dek, manelpon manjang tu? Bang, adek, ah, sibuk ilah ko. Ko kawan bisnis ka ajak ngopi lo ko. Yo, ko abang lah lamo mancari waktu untuak sobok jo adek ko, ah. Manelpon manggaduah manjangnyo, dangan isi ati bang lo. Baa lo ilah yang abang birangan. Ado lah. Yang penting, yang paralu siapo? Ayo, dangan isi ati bang deh. Nah. Sabananyo, Dek. Ah, iyo. Yo, Dek, kito lah lamo dakek. Alah abang pertimbangkan elok-elok, abang pikian bainok manuan. Yo, kito kan lah lamo dakek ko. Ampia 5 tahun kito dakek, Dek. Jadi abang ni manyampaikan isi ati abang samo Dek. Abang. Eh, ilah. Di siko ilah kiro, eh. Lah paniang abang mancari ilah tadi mah, wah. Lah baputa-puta abang cari ilah. Oh, di siko ilah. Bang Met. Iyo, Bang Met, oh, patang ko. Sehat, Bang. Alhamdulillah, ilah. Apo tu, Bang? Kaba tu, Bang? Mamak abang lah manyuruah mamak ilah sabanta ko. Ini apo tu, Bang? Mamak ilah katuju samo abang. Iyo, Bang. Iyo. Iyo, sepakat gila samo abang. Nikah kito. Baralek kito. Serius, Bang? Serius, salah katuju samo abang. Sanang ati lah, nikah babai, ya Allah. Dia katuju ilah samo abang. Makasih, ya Allah. Katuju ilah samo abang. Baliak ndak, ya Allah, kito nikah bisuak, kito KUA. Bisuak. Bisuak. Lah bisuak sakali, Bang? Pasti bisuak. Bang, kami baralek lu. Iyo, itu nyo abang sampaian samo Dek. Apo ka baralek, Bang, jo Bang Metra? Indak, abang nyo manyampaian raso bang samo Dek, bang nyo baralek lo jo Dek. Baa lo kini baru bang kecek. Iko lah punyo ambo ko. Punyo ambo ko lah setuju mamaknyo samo ambo. Itu nan ka bang sampaian di tadi. Mati lah bang, bang lambek. Angkoi punyo urang dalam ko ha ko, lah tu ngecek di mamak. Tu? Mamak Ila lah katuju samo ambo. Ha. Abang itu lo ka bang sampaian. Alah, talambek, lambek. Eh, galah, iyo paja ka rumah. Dibao, eh, aduh, baa caro den ko. Dibao ka rumah den. Aduh. Eh, ditanyoan ka urang lapau tu ndak tahu eh dah. Wah, sabana lah ko. Apo jo di mani ko lai ko, ah? Eh, ado mananyo di ma rumah wali korong Sipet tu? Yo tanyolah di lapau tu. Indak tahu lai doh. Yo, ndak tantu ah, rokok lah paniang ah. Calon urang rumah awak pai jo urang lain ah. Tu ndak ado urusan den. Tu manga mani manggaduah dari tadi? Mati lah. Egalah dia paja ko mah. Dibawa lo calon bini den. Acar. Ah, lai mane? Di ma rumah tu? Kalau dia aku pai bilo ko. Lah pai ko, ha?